Assalamu alaikum. Ibrahim Migrant Situation, ŋa ali kontoŋ koteke ɲiŋ tilibuloo la, moo be daa wo daandiŋ, ka bo Group 1 ka taa fo Group 10, Migrant Info, Spain Gambia Association, Migrant Channel. Lamoyirilaa be daa wo daandiŋ. N fele ŋa nataaloo doo ke naŋ, ŋa a kalamuta kunuŋ ko, komi ko buto n maŋ naa kibaaroo ɲiŋ naati noo jaŋ kunuŋ, bari kunuŋ ko wuraara maafaŋo talaŋ 6, meŋ ye a loŋ ko fulaayoo doo be jee meŋ bota Tunisia, meŋ taata kaaɲaŋ moo 167 kontoo fee. Gambia diŋolu, i ye wolu le deport noo ɲiŋ karoo tili 27, meŋ keta kunuŋ ko wuraaroo ti, mennu ye a loŋ ko i bota Tunisia, i futata Gambia. Wolu bee futata le Kayira kono, meŋ keta moo 167 Gambia diŋolu le meŋ ti, mennu ye a loŋ ko i bota Tunisia kunuŋ ko. Kunuŋ fanaŋ, karoo tili 28, kunuŋ suutoo ŋa a fo ali ye jaŋ, plane be jee meŋ ye a loŋ ko a bota Germany, meŋ ye a loŋ ko ŋa kibaaroo soto, meŋ taata kaaɲaŋ na keebaa na dookuuwo ɲoo bulu Yaya, meŋ taata kaaɲaŋ a kontoo fee, meŋ be taa fo moo 22 kontoo, kunuŋ suutoo Gambia diŋolu le, mennu ye a loŋ ko i ye wolu le deport, ka i bondi Germany, ka i samba Gambia. Wo kono meŋ siyaata police 100 ti, wolu le ye ɲiŋ moolu escort, meŋ ye a loŋ ko ka i samba, ka i buloolu siti, ka i siŋolu siti, meŋ siyaata police 100 fanaŋ ti. Aniŋ moo mundiŋ ka police saba niŋ feŋ bula i la, meŋ ye a loŋ ko wo le ka ite escort, wo bee i buloolu niŋ siŋolu be sitiriŋ, komi ko n ka a fo ɲaameŋ na mansakundaa, itelu buka feŋ fo noo ɲiŋ kuwolu to, komi ko niŋ n bee ŋa a jiibee Gambia bankoo kaŋ, dookuwolu jamaa ka tara jee, tubaabu duu EU le ka a bee fund, tubaabu duu mansakundaalu le be loo la a bee la, wolu le ka naafuloo dii n na mansakundaalu la. So, ntelu la mansakundaa daa te wolu noo la, i te diyaamu noo la, because niŋ i ko i be diyaamu la, wolu tubaabu duu mansakundaalu, meŋ mu European Union ti, i be wolu jamaa le londi la, niŋ i ye wolu londi, wo maŋ naa beteyaa itelu la. So, bituŋ wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i be deport kaŋ, i la kuu be i faŋ buloo kono le. Because n na mansakundaalu, wolu te feŋ ke noo la jee, n na kalamutandoo to, i maŋ lafi faŋ fulaayoo ɲiŋ ye naa, bari feere te i la, fo i ye a bula i ye naa, because i be mennu ke kaŋ tubaabu duu mansakundaalu ka kodoolu niŋ kuwolu mennu dii i la, bituŋ niŋ i maŋ soŋ i la moolu taa la, wolu be stop la le, so feere te n na mansakundaa la, bituŋ niŋ i ye moo mundiŋ muta doroŋ, n si meŋ fo noo doroŋ, i be saya la le by force, because mansakundaa te i londi la, mansakundaa te diyaamu la kuwo la, aduŋ tilimbaliyaalu mennu fanaŋ be ke la, mansakundaa te feŋ wo feŋ fo la jee, i maarii be muru la le Gambia. Wo koolaa fanaŋ, bii teŋ fanaŋ karoo tili 29, bii teŋ, ŋa kalamuta fulaayoo doo fanaŋ be jee bii Araboo, meŋ ɲanta bo la Tripoli, Libya, meŋ be taa kaaɲaŋ na fo moo 180 kontoo fee Gambia diŋolu, mennu ye a loŋ ko ŋa kalamuta wolu fanaŋ be muru la Gambia bii. Niŋ wolu fanaŋ muruta, ŋa feŋ wo feŋ dii i la kuwolu to, inshallah, n be muru naŋ jaŋ, n be kibaaroo ɲiŋ siindi la moolu ɲiŋ bee ma. Aniŋ moolu mennu bee muruta, mennu bota Tunisia, mennu bota Germany, mennu be bo kaŋ Libya, bituŋ n be duwaa la i bee, Alamaa, Gambia siyo kuntu i bee to, ka a bee ke kayiroo ti.